Hello everyone, my name is Terumi Ishii and welcome to another episode of 裏技英語. I am here with my co-host Ruben VM. Hello everyone, my name is Ruben VM and welcome to a special episode of 裏技英語. What do you mean special? What's going on? Well, hey, producer BJ, please What? don't interrupt the opening. Today I am going to be co-hosting with Terumi Ishii and you are the producer. What? そうですよ BJ。BJ は本日はプロデューサーということでよろしくお願いします。So, I'm producing today. Yeah, and generally, producer BJ, the producer's job is only to speak when you are spoken to. はい。ということでちょっと BJ さんは C でお願いします。Well, no, sorry, I don't like this, but okay, fine. This is a funny joke. Shall we just retake this from the top? What did you say? I said, let's just retake. Let's do this. Yep. Let's do this again from the beginning, shall we? Yeah, just. The theme for today's episode is the problem with just. Just. The problem with just. just の問題ということですけれども What's the problem with just? Well, that's what we're going to find out in today's episode and how BJ overuses it to me. Well, I overused the word just. Well, look, Ruben, telling me I don't like this at all. Well, I'm looking forward to learning more about the word just on today's episode of 裏技英語. Producer BJ, you're supposed to hit the music. What music? Oh, which button? Which button? The one over there. Okay. Tell me, can you say the last line again? Okay. On today's episode of 裏技英語. Don't be so sexist. We can do better. Oh, sorry. Okay, that wasn't the right one. No, it's that one down there, the big button. This one? Nope. Sorry, Ruben. Okay. You got it? I don't. Why are there so many buttons, Ruben? Can you just do it, tell me Ruben? one more time. Can you just do it? Oh, yeah, I've got it. Tell me one more time. One more time. On today's special episode of 裏技英語. So, Terumi, はい。 the first thing is the word just is a simple word. We all know it, right? just っていう言葉は、英語の文脈じゃなくても日本語でも言いますからね、みんな知ってますよね。Yeah, it's a very useful word. 便利な言葉です。Yep. It appears in many 裏技 phrases too. Like, Yep. can I just throw something out there? とか、could you just refresh my memory? ということでね、たくさん出てきましたけれども。Just some food for thought. Just to get the ball rolling. Yep, good one. Yeah. I think it's actually a really useful little word to help yourself. A, sound more natural. And B, make things sound like it's not a big deal. そうね、just って入れることで、いろいろな効果がありますけれども、はい、すごく便利なフレーズなので、BJ が今言ったように、ちょっとこなれた自然な表現に言い回しになりますし、効果 B としては、大したことはないですよって、そんな雰囲気になりますよね。Yep, no, very good point, BJ. But just a bit more quiet, please. Okay, sorry. So it minimizes or lightens something. It's a bit like saying ちょっと in Japanese, right? ミニマイズだから物事を小さくしたり、ライトンだからちょっと軽くしたりしますよね。日本語でもね言いますもんね。ちょっと待っててくださいとかね。ちょっとだけでいいんでとか。もうついついちょっとってあんま考えずに節々に私も入れて喋ってると思います。For example, I'm going to get the ball rolling. Actually, could sound quite aggressive. Just to get the ball rolling sounds very soft. Sorry, I'll stop speaking. Sorry. I'm going to get the ball rolling ね、ボールを私が転がし始めますよって言うとね、すごいアグレッシブな印象だけれども、just ね、ちょっと転がし始めますよという感じだったら、ね、なんかその人がすごいアグレッシブかというとそうではなくって、ちょっと話の始めに転がし始めますよ、そんな雰囲気になりますね。
So I think it's a great word, Ruben. No, I think it's a great word in a lot of situations, but sometimes it's not. シチュエーションによっては just はいいけれども使い方によっては良くない。なんかルーベン怒ってない？ちょっと大丈夫かしら？なんか不穏ですね。穏やかじゃない。ないですよ。穏やかじゃないですよ。I think we're going to learn a lot in this episode. はい、ということでちょっとねルーベンは BJ の just の使い方になんか物を申したいようなので、はい、一体どういった使い方が良くないということなのか見ていきましょう。裏技。So, Terumi, can I say you have excellent English? Excellent English? はい、そうでしょうか。まあ、Thank you very much. ありがとうございます。But a question for you. はいはい。Because you have good English, and a lot of people know that you have good English, do people sometimes ask you for help with translation? なんか、ちょっと私が英語ができるからっていうので、ちょっとこれ訳してくれないとかお願いされることってのはしょっちゅうありますね。Do you ever, Yeah. people ask you something like, Terumi, I have this 3-page English document for an overseas friend or something, and it needs to be translated to Japanese. Could you just translate this real quick for me? Could you just translate? はいはいはい。これちょっと訳してくれないみたいな感じでね。3 pages is quite a lot. 3ページの英語の資料をちょっと訳すはね、もうちょっとどころじゃないですよね。それはかなりの分量なのですぐにできることじゃないですよ。どんなに英語が私よりできるような人でも時間はかかると思いますよ。Yeah. So I don't think it's a just to translate something. It's a lot of work, right? ジャストどころじゃないです。はい。たくさんの仕事量になってきますけれどもね。Yeah, and I think this happens a lot when people who don't have a specialized skill ask someone for something who has that specialized skill. スペシャライズスキル。ちょっとした専門知識、専門的なスキルが、何かのスキルがない人が、そういった何か特殊なスキルを持っている人にお願いするときって、そういう人はすぐにできるだろうって、そんなイメージで簡単にお願いしがちっていうのはよく聞きますけれども、スペシャライズスキルっていうのは、この場合、例えば、トランスレーションとか、ライティングとか、Yep. Or editing, or designing, or producing. Hosting a podcast, maybe? No, okay, Hosting. sorry. なんか BJ が言うてますけれども、何かの編集をするとかね、映像編集するとか、ちょっとここのデザインしてくれないとか、はい。いろいろありますけれども、even a small job takes a lot of time. Yep. And although it's kind of a compliment to you to ask for your translation, right? Saying your English is really great, but when you use a word like, can you just do something for me? Or can you quickly do something for me? You are saying you don't know how difficult the job is. あなた英語得意ですよね。とか、まずそうやって褒められるっていうのは悪い気がしないですよね。でもその後に、だからちょっと訳してくれないとか、そういう言い方をされると、英語できるかもしれないけれども、訳すっていう作業はまた時間もかかるし、ね、だって、そのスキルを得るまでの労力とかも、もし考慮するならばね、相手に向かって just っていう風に使ってお願いするっていうのは、May I just throw something out there? I think at the beginning, we said just minimizes the action. I'm going to just get the ball rolling. Could I just throw this out there? But these, when you use it, it's minimizing your own actions, not the other person. just throwing this out there とか just to get the ball rolling は自分のアクションに対して使っているからいいんだけれども、相手のアクションに just を使うっていうのは相手のスキルだとか相手にお願いしていることを過小評価していることになるから、そこで just は使わない方がいいでしょうということですね。Yep. So when you're asking someone for a favor using just or quickly, you're trying to minimize their request to make it look like it's a small job. But actually, you are minimizing their skill. 相手にお願いするときにちょっとこれやってくれないっていうのは簡単な仕事だから大したことないからやってくれないかっていうふうに言ってなんかお願いを受けてもらいやすくしているつもりかもしれないけれども、実のところ相手のスキルを過小評価していることになりかねない。そう、相手のスキルを過小評価しているっていうことになってしまってね、失礼な意味になっちゃいますね。
Yep. So, and of course, when people are skilled at something, they make it look easy, right? 何かねスキルを持ってる人っていうのはそんなにすごいでしょ自分のこのスキルっていうようなことはないですし、簡単にやっているように確かに見えますね。Yep. So sometimes, as a producer of this podcast, BJ will sometimes ask me to just quickly edit something. ルーベンがね普段ポッドキャストのプロデューサーとして編集とかもやってくれてますけれども、 BJ がちょっと編集しといてくれない Just edit っていう風に言うわけですね。This is not fair. I demand a fair trial. Well, I mean, sometimes you ask for like an edit. You look, oh, that would be funny if I put a joke in here. Can you put a sound effect here? Can you just edit a James Bond theme song into the episode, please? Yeah. なるほど。 BJ がちょっとこうしたら面白くなるんじゃないかなと思うからちょっとここ編集しといてとか、ちょっとここに音入れといてくれないとか、もうまさに日本語のちょっとみたいな感じで、just を使ってルーベンにお願いするんだけれども、エディットする方は大変なんだぞと。だから相手にお願いするときにそのね相手のそのエディティングのスキルも過小評価してしまうことになりかねないから、その時は just を入れるべからずですね。Yeah. Do you remember episode 100? Yeah. So BJ thought it would be a good idea to have a longer skit, a longer story. エピソード100でこれは BJ のアイディアだったのね。長いなんかストーリーを作ろうではないかと思いついたわけだ。あれですね。It was a special episode. まあ、エピソード100だったから、それはもちろんスペシャルなんですけれども、もしかして裏技英語ザ・ドラマの話ですか？ Yeah. Yeah. And then he said, could you just animate it? Could you just animate it じゃないですよね。アニメーションはそんな just でお願いするあれじゃないでしょ。Animation is one of the biggest time killers in the world. ね、アニメーションはもう世界で最もタイムコンシューミングで時間もかかるしスキルもかかるし、ね、ちょっとやっといてくれない、ちょっと作ってくれないっていうレベルのものじゃないですよ BJ。 I think it was worth it. It is a masterpiece. そうマスターピースだったけれども、まあ、お願いの仕方としては Could you just animate it ではなかったわけね。 Yeah. Now, I'm making fun of BJ a little bit, but obviously we have a good working relationship. So it's easier to ask these kinds of questions to those kinds of people. もちろんねルーベンと BJ は仲良しですし、いつも一緒にお仕事をしているのでこういう聞き方をしたというわけなんですけれどもね、本当に喧嘩をしているわけではないですよということなんですけれども、ちょっと相手次第では言い方気をつけなければいけないですよねということですね。Yeah, and especially when talking to people outside of your team, maybe a freelancer or a contractor, you should be more careful, I think. こうやってもう気心が知れて長年仕事をしている相手とかでしたらいいんですけれども、そうではなくて、例えば自分がフリーランスだったりして外部の人に何かお願いする時ですとか、そういった時にはねこういった表現はしないように気をつけていきたいですね。What do you think, BJ? I think I probably do use it a lot, maybe unconsciously, and I don't mean to minimize Ruben's skill. I love him and I believe in him. なるほど。 BJ は多分無意識で使ってしまっていると。でもだからといってルーベンのねこの長年アニメーションのこともいっぱい勉強してきて今あるスキルが今そうやって作るスキルがあるわけですけれども、決してそのスキルを過小評価しているわけではなくてルーベンのことは信じていると、心の友よということですね。Yeah. And I think one of the problems is when you ask a specialist, can you just do something? They might not feel motivated to help you. なんかちょっとこれやってくれないですかとか、ちょっと編集しといてとか、ちょっと訳してっていうお願いの仕方をされた時に、喜んでじゃあ助けますよっていう気持ちにあんまならないですよね。Yeah, and they might even think, hey, if I help them straight away, they won't think it's a very difficult job. So they might take even more time than they usually would. だからもうスッとね仕事を返したらなんだやっぱ簡単にできちゃうじゃんみたいに思われかねないので、ちょっと時間をねこっちもかけてたっぷり時間を置いてから返して大変なことなのよと
なんかね、そんなあなた過小評価してるかもしれないですけれども、大変なことなんですよなんていうことをちょっと嫌がらせじゃないですけれども、そんな風な気持ちにもね、仕事を受けた側はなってしまうかもしれないですね。Okay. May I ask a question? Okay, go ahead. What should I say then? What should I say to motivate you or any specialist to do something that, let's say, is slightly out of the scope of work? Because that is what I'm asking you, isn't it, usually? Something extra. では逆にね、どういうお願いの仕方をしたら、そういうスペシャリストは、しかもちょっと普段しないお仕事だったりするかもしれませんけれども、そういうね、特殊なスキルを持ってる人に対して、どういうお願いの仕方をしたら、やる気になってもらえるでしょう Well, should we look at some steps then? 裏技 A basic rule is when dealing with other people's actions, you can usually replace the word just with please. 基本的なルールとしては、人に何かお願いするときは just ではなく please に置き換えましょう。 But what if you're under time pressure? 時間がギリギリ迫っていて、ちょっと早くやってほしい。大した仕事じゃないから早めに返してほしい。そんな時はどうしたらいいのでしょうか？ Yeah, if it's really urgent, then this urawaza might be helpful. すごく急いでいる時、緊急の時に使える裏技フレーズがあると。Okay, step 1. Don't do small talk. So in an email or in person or by phone, just treat their time as valuable. はい、ステップ1 Don't do small talk だからちょっと最近天気いいですねとかそういった余計なお話はいらないと。で、Eメールでも直接会ってる時でももしくは電話で話している時でも相手の時間が貴重なものとしてちゃんと尊重しましょう。無駄話はいらぬということですね。Okay, step 2. Say the phrase, I'm sorry this is such short notice, but. ステップ2 I'm sorry this is such short notice, but ね、急なお願いで恐縮ですけれどもというような文章を言いましょう。Okay, step 3. Tell them exactly what you need. Be clear and be concise. And also, do not give the deadline yet. はい、ステップ3、あなたが何を求めているのかということをもはっきりとクリアに伝えましょう。で、この時にはまだデッドライン、締め切りは伝えないでおきましょう。Okay, step 4. Say, how quickly do you think you can do it? ステップ4、どれくらい早くできますかねとここで言いましょう。Okay, step 5. Now that they have given a time frame, you can start negotiating with them. So try to give yourself a little bit of buffer. ステップ5としては、これくらい、この量だったらこれぐらい日数かかると思いますという返事が来たら、それに対して、タイムフレームが分かったわけですから、そこから交渉を始めてですね、ちゃんと余裕を持って締め切りを設定しましょう。Okay, and step 6, it's important to maintain the working relationship. So just say thank you. ステップ6でここで Thank you と言って良い仕事関係を維持していきましょう。Actually, can I say one thing? I would say in this situation, maybe use a more emphatic phrase than just thank you. Something like, I really appreciate it. Yeah, I like that. That's good. BJ だったらここで Thank you よりも I really appreciate it のようなもうちょっとその感謝をねちゃんと強調できるようなそんなフレーズを使うということですね。Now note, I would advise against saying a phrase like, I know you're busy. ちょっとお忙しいのは承知ですけれどもみたいなフレーズは避けた方がいいと。Why is that so, Ruben? Yeah, well, it gives the person a very easy excuse to not do the job quickly. Say, oh, actually, I am busy. なるほどね。はい、お忙しいのは承知の上でっていうことを相手に伝えてしまうと、実際ね、誰もが忙しいからだったら、この仕事も後でいいやって、トゥードゥーリストの後ろの方に回されてしまうかもしれないので、これはあえて言わなくていいのではないかということですね。Yep. Okay. Are you ready to practice? はい、それではプラクティスしていきましょう。And you too, BJ? Me? Yeah. Okay, BJ, do the thing. Urawaza. So, BJ, Terumi. Okay. はい。Let's do some role plays. はい。In this scenario, BJ,
your computer crashed while you were making a PowerPoint presentation. BJ がパワポでプレゼン資料を作っている最中にパソコンが壊れてしまいました。And it's very urgent, it's important, and you need it before the end of the day. And so you call IT. Now, Terumi is the IT person. はい、どうしても大事な資料で End of Day 今日中に必要ということで、BJ が IT に電話をかけます。IT とは石井てるみの略ではなくて、会社のインフォメーションテクノロジー担当の人ということですね。でくしくも、石井てるみがその役をやります。Hello. Oh, hello. Hello, BJ. Terumi. Yes, this is Terumi from IT. I'm sorry this is such short notice, but my computer crashed and I need it fixed so I can finish a PowerPoint presentation. How quickly do you think you can fix it? Oh, your computer crashed. That's too bad. I think it takes at least a day. Okay. Okay. I really need to finish the presentation by the end of today. Is there any way you could take a look at it soon? Oh, you need it by the end of the day. Okay, then we'll try to give it back to you as early as possible. What about... It's 1 p.m. now, so I'll try to give it back to you in, let's say, 3 hours. 3 hours. Thanks. I really appreciate it. Okay, very, very good. Thank you. Yeah. How did that feel? I guess what I'm worried about is like, is she telling me could do it in 3 hours? Why did she say it would take 1 day in the first place? ちょっと待って、なんかこの練習は大丈夫でした？合ってました？ Yeah, そうですよね。Yeah. まあでもほら、石井てるみさん IT さんは他にもいろいろあるわけですよ、仕事の優先順位が。That's true. Yeah. そう。だからもちろんね、最速でやれば3時間で返せるかもしれないんだけれども、他にもやることがあるので、それも込みで1日ぐらいかかるかもっていうお返事をしたということですね。Okay, maybe let's try a more real situation. Okay. So Terumi, producer BJ is having a big party for his daughter. And the clown they hired for the entertainment got sick. はい。BJ の娘ちゃんのパーティーのためにピエロをお願いしたんだけれども、そのピエロが二次会に来れなくなってしまいました。Yep, and he is calling you, Terumi, はいはい。to ask if you can replace the clown and do a 30-minute comedy set for the children. ピエロの代わりに子供たちのために30分ネタをやる。それはなかなかハードルが高いですね。いつものネタで大丈夫かな？はい。Let's see what happens. Okay, give it a go. Okay. Hello? Hi, Terumi, it's BJ. Oh, hi, BJ. What's up? Look, I'm sorry this is such short notice, but the clown for Luna's birthday has dropped out with hangover-itis. Is there any way you could come down and do some comedy for the kids? Some child-proof comedy, 30 minutes. Not just. 30 minutes of child-proof comedy. 30分子供に見せていいコメディを私ができるか。Yeah. So when is the party you said? From 1 p.m. today. Oh, today? Yeah. もうこの後1時からあるのね。No, none of your shimoneta, please. None of. なんだか下ネタはもちろん NG なわけでしょ。ちょっとなんか、うんこぐらいだったらもしかしたらいいかもしれないけど Good も。 work, actually. They love. Luna loves unko. They love うんこ, right? And or nada, yeah. うんことなら Hey とかね、英語っぽく言うで入ってますから。うんことかね。じゃあそれなら、Yes, I'll try. I can give it a go. How quickly do you think you can come?
Hey, okay, maybe in 2 or 3 hours. Perfect. Tenemi, I really appreciate it. You're welcome. My pleasure. Thank you. How was that, producer Ruben? I said just by mistake, though, didn't I? 言っちゃってんじゃん。 Obviously, they're not very realistic scenarios, but I hope you can kind of feel that it's a lot more two-way rather than just telling someone to do something. Yeah. So the two phrases I want you to remember are, I'm sorry this is such short notice, and I really appreciate it. じゃあここでのお願いのポイントは I'm sorry this is such short notice、ね、急なお願いで恐縮ですけれども申し訳ないんだけれどもってステップ2で言ったことと最後にちゃんと、Thank you ぐらいの軽い感じじゃなくて、I really appreciate it 本当に感謝します、はい、そのメッセージをちゃんとステップ6で言うというのがポイントですね。 Yeah, and also, instead of saying just, which I always do, just say please. で just 30 minutes ってね BJ 思わず言ってたような気がしますけれども、それだとねいやいや30分のネタやるのをどんだけ何年かけてこのネタを開発したと思ってるのみたいな気持ちにこっちがなってしまわないように just は使わずに please お願いしますという言葉に置き換えましょう。Well, thank you so much for the episode today, Teremi. Thank you very much, Ruben, for today's episode. And thank you for the listeners, for your patience, and also for BJ for letting me do your job today. I really appreciate it. You're welcome. That was fun. Maybe producer Ruben can be a part-time host sometimes. No. I think I much prefer producing. Hosting is hard. Hosting is hard, was it? Yeah, it's very hard. I never realized until today. Oh, really? What do you feel, BJ? Well, I thought he did a wonderful job, and I would like to thank him for pointing out my errors. It just highlights to me how important it is to be aware of what you're saying and how, even though you don't realize it, how it might be perceived by other people. ねえ、こうやってルーベンがちゃんと言ってくれたから BJ もねこれからjust という言葉を無意識に使うことがこれからはね減っていくでしょうし、自分にはやっぱりその気がなかったとしても相手からするとってやっぱちょっと引っかかる表現っていうのは英語日本語問わずあると思うんですけれども、そういった表現にもちょっとずつ気をつけれるようになるといいですね。Yeah, and it's okay. Look, it's very easy to do. You know, we're all busy. We all have our own deadlines. And sometimes we just don't think about this. I said just. もう気づいたら just が飛び交ってますけれども。Yeah. But so we really just use language without thinking about it a lot of the time. And it can affect other people. So. そうね、あんまり気にしないでね、just とかついつい言ってしまうけれども、思わぬところが受け取り手にとっては引っかかったりするかもしれないので、全部をね、それをなくすっていうのは不可能かもしれないですけれども、少なくともねちょっと人に今ちょっとって私も言ったけどお願いするときはこれちょっとやってくれないっていう、そのちょっとジャストは使わずにですね相手のスキルに敬意とか相手のが時間を割いてくれることへの感謝とかリスペクトをちゃんと表現するようにしていきましょう。Ruben, I love you. Oh, love you too, man. 何これあれだよね、なんか英語ってこの I love you とかこれ自然に言い合えるって言うけどこうさ、お友達同士でもこうやって言えるのがいいよね。Well, I think we're more than friends. We're soulmates. But soulmate, producer Ruben, I'm sorry this is such short notice, but do you think you can edit this video by tomorrow night? I need to upload it. Fine. Just send the data over. Just start the theme song. Okay. Okay, so that was the episode. Thank you so much, everyone, for listening. And we'll see you next week for a regular episode. はい、ということで、今回はなんとルーベンが、ホストをするという初めてだったんじゃないですか。2年以上ね裏技英語のポッドキャストをお送りしてきて初めてルーベンがホストをするという回です。それだけねルーベンはちょっと言いたいことがあったということなんですけれども、
来週はまたレギュラーエピソードに戻ると思いますので、またお付き合いいただけると嬉しいです。また来週お会いしましょう。お元気で。バイバイ。Bye bye. Bye. Urawaza ego. Business English is so hard. Yeah. Urawaza ego. I need an Urawaza. This is easy, honestly. What does producer Ruben bother? Like, so many complaints. Urawaza, yeah, yeah. I said Urawaza, oh no. Urawaza, yeah, yeah. I said Urawaza, oh no. Just add that in if you want. Urawaza.